os na enw arbennig ar y ble yna? Y badger, da ni'n galw yma. Badger coch, de. Lle mae hynny di ddod? A lle mae hynny di ddod? O, mae hon mewn bodolaeth ys... Swn i ddweud, ys ganol y 40au. Ia. Ac yn wreiddiol, y coch, y tinsl coch o'n i red yn ni. Top potalefrith coch oedden nhw wedi bod yn ddefnyddio. Ia. Dwi'n siŵr mae'n am llawer o beth yn gael adag yno, neu beth chi. Na, gysiwr. Dyna oedd y badger, mae bawb yn galw yma, de chi. Y badger? Y badger, ia. Neu'r ysgol nes i gochwyn dysgu glwm y blyd, de. Ysgol Llarws, de. Oedd hwnnw'n rhaid adan melyn yn amball un o'n nhw. Ddim coch, melyn. Ond o melyn yn gweithio dda, so dŵr fydur. Mi oedd Afon Conwy'n eitha fydur yn aml iawn, siwr dwi? O hon, ydy gynnod, hon yn goch efo llys talwm, de. O, ia. Dim gymaint wan, de. Wyl o'r liw mawr sy'n ni wan, de. Pa mae'n lli, de. Be oedd yn neud i'n goch? Baw, yn dydw. O, fyny o'r ochr yma, de. Ia, oedd ni'n cael baw chwarae o'n chwaith, de. Os o'n i'n chwarae, mae'n gweithio, de, gynnod, neu Na, de. Ond mae'r ei llefydd yn cael baw chwarae, de. O, nhw, fatha lefrith, de. Wedi helpu'r afon yn Stumiau, de. Llwch yn sefyll ar wylodd yr afon, de. A, ia. Dyn o'na'n byd ac oedd ddim pryfetach na'n byd ac oedd... Na, Na, mae chwith gweld y clwb coch gymaint o aelodau lleol, de. Mae yna rei o dipyn o ifanc yn mynd i'r Sgotan, de. So, da chi wedi byw ma'ch ar hyd y choes, lle? Oed, o. Ia. 75 mlynedd. Ia. Dwi Sgotas pan o'n i 5 oed. I Sgota fan had, de. Mae'n eich gwell chi, yn dydi? Yndi. Fan had ddim yn Sgota eog. Mond brillith. Fan yn Sgota eog o gwbl. Pam yna? Dwi'n mwyn gwybod, dda torri oed. Ia. Dych chi, pan o'na igon o eog yn ei amser ond oedd, ac o'na dŵr yn Sgota ac o'na brillith. O well gan o fo, mynd i fyny Afon Stumiau fyny'n cefn yn. I gael brillith eisiau mynd i fan o'n eisiau gochwyn o fo. Dych chi, mwynhau'n un, a dwi'n wedi bod yna ysda 2 flynedd o'n, ond dwi'n mwynhau'n un mynd i Sgotan ynddo. Ie. Gyn i fynd i Fanon a mynd i Afon yma, di. Pam hynny? Dwi'n Afon bach di, mae'n braf ynddo. Ie. Ie. So gyda chi perthynas eitha dyfn efo'r afonydd mewn ffordd oes? Oes. Oes. Fydda i'n mwynhau Sgotan os fydde. Am brillith môr neu siwyd, de. Ie. Fydda i'n mwynhau hwnna. Mae'r sewyn do fyny hon, wrth gwrs ynddi? Di, mae'r siwyn yma, mae'n siŵr. Dwi'n wedi bod allan o gwbl enid hon, de. Ie. Ond mae'n iawn os ti'n noson yn gynnas, oeri mai wan yn gyda'r nos, de. Dechrau mynd, ynddi? Ie. So chi dweud bod yna... Da chi'n gweld bod yna fwy o bysgod neu llai o bysgod yr afon? Llai o bysgod. Llai. Bob afon dy mor yn fath. Bob afon? De. A hynny bob un math o bysgodyn fysa, brithill a... A brithill ma'r eog, dwi'n mynd lawr dipyn, de. Ia. Pam da chi'n meddwl bod hynny'n... Wel, dwi'm yn gwybod, mae gen yma bob math o sianiadau, de. A nhw'n dweud, mae siw gen i bod nhw'n cael ei bethau allan yn y môr. Pan mae'r salmon yn mynd o'r afon, di magu'r afon, mae'n allan i môr, does wybod beth sy'n digwydd o fan yna. Ond dwi'n meddwl wrach bod diorfeydd yma wedi diwetha lot ar afonydd yma, de. O'na ddiorfa lawr ffordd yma fan hyn, am flynyddoedd. Dior pysgod o fan o'i gollon i'r afon wedyn, dwi'n meddwl bod o'n gweithio, de. Y marn i di hynny, cofiwch, na de sgodyn i'n mynd yn ôl, di am di fagu naturiol yn rafon ac di. Di magu mewn tanc mae o, de. A'i wllon o'i'r rafon wedyn. O heb arfer lle. Oedden nhw'n rhoi tax yn yma flynyddoedd yn ôl. O ia. A'i gwllon nhw i'r llyn ar dop Crimea fan'na, gwllon nhw i'r afon pan oedden nhw wedi dod i'w faint. Sa neb rioed wedi cael sgodyn o tag yn o yma. Oce. Dal sgodyn. Sa chi fel eich roll flynyddoedd. Sa rhywun... O fi eisiau ddarllen rhyw fagas i'n sgota rhyw dro. Flynyddoedd yn ôl. A mi o'na... Beth am ryw afon i fyny yn arglwyn ar Hebrides neu la. A mi o'na sgodyn wedi cael ei ddal a tag ac yma wedi cael ei dagio. Argol, ia? Oedd ddiorfa fan hyn, ia. O, ia. Oedd i mynd i fanno, oedd i colli ffordd oedd. Oedd i colli ffordd? A fo, oedd i ddod yn ôl i'r afon ydi magu, i'r un afon dydi, ar ôl 2-4 blynedd wrach be. Y Lledr di'ch prif afon chi mewn ffordd, ia? Lledr di'r afon, y Lledr, ia. Ia. Ar hon mae'r Gymdeithas Gota. Ia. A dwi'n meddwl bod y Gymdeithas Gota mewn bod ers
47, 48, beth felly dwi'n meddwl. Ocê. Yn nhw chochwyn ni. Ie. Os pan oedd isi'n ysgrifennydd am gyfnod, a mae'n gweld yr hen lyfrau, digon difyr. A chi, pwy yn aelodau. Ond ydw i, ges i newis ar y pwyllgor yn 1966. A dwi wedi bod yn ysgrifennydd a dwi gadeirydd o'n ys blynyddol. O, mae'n ddiddorol. Os am criw mawr yna ni chwaith di, a mae'na dŵr yn cymryd ticedi. Ie. Newedig, rhaid ydi, chi ticedi ar werth yn y siop yma. Rhaid ydi yma eisiau ti cael dydd de. Na lot yn dod allan o bethau felly. O, ie. Wel, pan eisiau i ddechrau na far pwyllgor, oedd ni'n festri capal yn oedd o festri llawn. Ie. Festri llawn, ie. Festri llawn. Ie. Dwi'n siŵr bod yna fwy na 30 yna, dwi'n siŵr beth bynnag festri bach oedd ni de. Ie. A dwi'n siŵr bod pan eisiau i ddechrau. O dos am ond rhyw 5 yna ni wan. Ie. Mae'n perthyn i Dolwyddelan rhws ydi gilydd ydy'r dosbarthiad yma. Yndi. Dwi eisiau cynnal dosbarthiadau clymyd plydd. O, ie. Yma, lot o griw ifanc efo ni. Ie. Mae'r un amser unwaith rwsos drwy bia. Ie. Dewn na griw da, o'na 40 na fath i dod rhyw tro na. O dwi'n miath hwnnw i lawr ac i lawr ac i lawr a mond 2 na yn gwerthu gynnal ond de. Ie. O, reit i fyr de, o wsos de. Dwi'n siŵr, ie. Wedyn bydd o'n i'n neud, o'n i'n prynu ger genwar ar eil neu fath allu ar gyfer diwadd y tymor. A wedyn bydd nhw'n neud, oedden nhw'n cael gwneud plyan fel licia nhw noson ola. A dyn o'n i'm yn byd o fo'n o gael chi wneud o'n mewn, dwi'n mynd i ddeud yn beth a chi. Efo ni chi, da chi wedi dysgu digon o'n fer y tymor. A dyn o'n i'n mynd rownd i ferniadu'r plyn yma. A dyn pwy bynnag oedd ydi ennill. Oedd o'n ennill yr enwar ar eil. Sa'n ni'n cochwyn, mae'r clwb yma, dŵr y clwb yma'n cochwyn wrth y bont fan hyn, wrth yr ysgol, i lawr. Dwi'n mynd dweud, da ni'n ddwy ochr yn bob man de, i lawr, dwi'n bach chi'n cochwyn o'r bont, bach chi'n dod i fan hyn, pentra felin maen nhw'n galw'r darn yma'r pentra. A dyn mae ffos yn lawr, o'na felin lle mae ti gwydyr o'na gyda i. Dyn mae ffos dod lawr ffordd hyn, dyn mae'n dod dan y ffordd fawr ag i'r afon. Mae yna enw ar y bont yn nhw'n de. Pont ffridd y bwch. O'n i'n cael yr enwa pan o'n i efo cyngor sir, oedd o gynna ni de, o'n o bontydd, ond oedd pont oedd yn cael o'na fel na pipio sy'n ni de. Da chi'n mynd lawr wedyn i Llyn Bryn Tawel. Da chi'n mynd lawr wedyn i Llyn Pedair Llath, ond mi o hwnnw Pedair Llath o ddyn, nes dal ond ydi o'n rwan. Wedyn Llyn y Fedw, am bod na wendyddyn bach, chwarae i lein, di'r tîm yn bod na wan, Llyn y Fedw o'n i'n cael o. A Llyn Bont yr Endra, ond ar nhw symud yr afon yn y 60au, oedd hi'n mynd o dan y bont ac yn mynd rownd fel un at y ffordd yn lawr at y ffarm yn Endra. A rownd, tro na lyn mawr o fan o, hwnnw'n dal ei ogiaid, sych di owan. Ar nhw agor yr afon drwad. A Llyn yr Onan, oedd nhw'n galw hwnnw. Neu Ashtree Pool oedd nhw'n galw, Llyn yr Onan. A chi'n mynd o fan o'r i lawr. Da chi wastad gostod yr Endra, da chi'n dod i lyn go hir wedyn. A ddau enw ar hwnnw, Llyn Crawia neu Llyn Main, o'n i ddweud de, bod o'n i. A Llyn y Teras wedyn, mae 2 teras yn ymyl, Llyn Teras, Llyn Bryn Moel neu wrth farm. Llyn o Wal wedyn, troiad yr afon de. Chi lawr y sbel wedyn, ac i Llyn Crwn. A Crwn dio. A Llyn y Sarn. Llyn y Stesion, a wedyn mae'r gleid, mae'n nhw'n alw'n gleid, a wedyn mae Llyn yr Eglwys yn y gwylod isa yn ymyl terfyn sgota ni. Lawr wrth y plas yma de. I'r bont fan o da ni'n mynd, da ni'n mynd i'n bellach de. O, mae gynna ni ddymryn bach o chwrychau'r bont yma, sbel i fyny'n bronfedw. Ond os am, mae yna bwll yna, chwys i rioed neb yn dweud bod yna enw ar y bwll de. Lle bod yna ryw oes? Lle bod yna ryw oes, ar enw ar lot o ryw oes doedd chi. Fydd yn haid yn Glarc Cyngor Blwy mes dafo. Ac oedd y map ac oedd dangos enwa yr afon a pyllau gyd ar yr afon de. Do. Dwi wedi enwi wan o, ond o'na rei eraill de. A do'n i'm yn gwybod amdano o bech o fydda i'w gweud o'n lle mae di mynd. Os mae yna lyn uwch i fyny'n ar bont fa. Llyn reit dyfn di hwnnw, ar y graig o'r i ganol o. Mewn lle preifat mae hwnnw threshold de. Llyn Collwyd y Gŵr,
nhw'n gael hwnnw, ond mae'n rhaid bod yna rhyw hanes i hwnnw'n dod. Mae'n rhaid o. O da ni, ochr arall i'r afon o hyn, bia ni o'r bont yma wan. I lawr i bont Penaldro, ond am ryw fymryn bach, ynde. A prynu fo gen stad y Penrhyn ar enw. Dwi'n stad gwydyr ochr yma, ynde. Ond rhentu rhyw ddarna ochr yma, a da ni rhentu rei o hyd, de, rhyw ddarna, de. O ia. Digwydd bod nes i ar draws, wel, clip o newyddion yn 1972 oedd o. O ia. Ond y brotest Cymdeithas yr Iaith O ia. ar yr Afon Lledr. O do, dwi'n cofio hynny. Dwi'n cofio hynny. Oedd y lawr yn gwylod nath y bont oedd nhw. Cos dwi'n cofio, achos oedd bob un o'n nhw wedi mynd at yr afon. I Afon a Lein o gen nhw, de. Ond o bob un wedi mynd at yr afon, a fedra nhw ciperiad wneud dim byd efo nhw. Oedden nhw wedi mynd i'r siop ma di prynu trwydded. So neb wneud dim byd adra. Mae'n unig beth oedden nhw wedi mynd ar dir gymdeithas. Neu dim byd, de. Dych chi? Prince Albert, Angling Associate, Macclesfield. Macclesfield. A bia nhw ryw ddarn o fan hyn o hyd. Prin fysa neb sgota nhw. Fydd o'n i'n cael traffath o hwnna o'r un amser. Ond o drwad i'n tir ni, de, mo bod i terfyn nhw'n bellach, de. O'ch chi'n caru yn rhai bobl yn dod drwad, de. O gweld rhywun yn dwad lawr, ond chi'n gweld nhw'n bachu o'na, de. O'n i a he a sgotwr o'ma. Oedden ni wrth y siop ma. A mi oedd y criw ma'n dod i fewn i'r siop i nôl trwyddedi, de. A dwi'n cofio ni siarad, oedd rhywun o'r radio yna, gorau siarad efo nhw'n dweud, de. A dyna bi oedd yn pethau ni adag yno, bod clybiau mawr Lloegar, de, bod grygon o bres, de, bod nhw'n prynu'r llefydd yma, ac gyda ni'n sians fel hyn, de. Dyna bi oedd yr pethau. Ie. De. Ie. A mi fydd y tymor ddim drosodd bydd.